Ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, muyang'ana chitenda cha bambo, ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, ndingogwira ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, muyang'ana chitenda cha bambo, ndingogwira ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, muyang'ana chitenda cha bambo, ndingogwira ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, muyang'ana chitenda cha bambo, ndingogwira ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, muyang'ana chitenda cha bambo, ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, muyang'ana chitenda cha bambo, ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, muyang'ana chitenda cha bambo, ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, muyang'ana chitenda cha bambo, ndingogwira manjango, ndingogwira manjango, muyang'ana chitenda cha bambo, ndingogwira manjango, ndingogwira manjango. Line yanu mabanga yonye ndiri mafuti bana izi Mano ikaongoka bokosi ndayang'ono tilifikira kukuka kasenga ndio banga Itane ndi bwana tizabwerera. Asete ifete kusogola senzimu kandi bana yatipeza. Ah, iri German. Safari zimu. Ngani urofika ndi bana yo ngokuti. Zienda, zienda, zienda. Ziende, ziende. Wait. Move, move, move. Ena ndipita huku. Ena ndipita huku. Panali pano chomwe chichitike ndiyo titiona ndimiti wa mabishopu uja ukulowa tsopano. Zikomo kwambiri, tiyeni malo bwinobwino ali pansi. I hope now you're okay. Thank Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Mrs. Sunganani Banda, spouse to the late Honorable Lucius Banda and members of the bereaved family. Your Honor, Dr. Michael Bizwick Usi, Vice President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi and retired Chief Justice Richard Banda. My Lord Justice Lovemore Chikopa, SC, Deputy Chief Justice of the Republic of Malawi. All the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present. Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet. Your Grace, Most Reverend George Desmond Tambala, President of the Episcopal Conference of Malawi and Archbishop of the Archdiocese of Malawi. All the bishops, priests, and religious leaders here present. Paramount Chiefs, Kawinga and Kadu. Honorable Bertha Ndebele, Member of Parliament for Balaka West Constituency, and all members of Parliament here present. Traditional authority in Samala and all the traditional leaders here present. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana. Pepani. Olemekezeka President, pa 30 June chaka chino munalandira uthenga wachisoni kuti olemekezeka Soldier Lucius Banda, yemwe anali mlangizi wanu pa nkhani za chinyamata komanso zaluso, atisiya mdziko la South Africa komwe anali kumeneko kulandira thandizo la mankhwala. Mukuyankhula kwanu kudzera ku nthambi zonse zofunikira, Munanena kuti pakhale dongosolo loyenera kuti thupi la malemu Lucius Banda lifike kuno kumudzi. Pambali ponena kuti Lucius Banda anali mlangizi wanu wa president, Lucius Banda anali woyimba wodziwika mdziko muno. Nyimbo zake zimene zatikhudza ambiri, zasintha miyoyo yambiri, zathandizanso anthu ambiri, chifukwa kuyimba kwake kunakhudza magawo ambiri. Anayimba nyimbo za amayi, zina za ana, zina za akuluakulu, maka iwo ovutika ndi ena onse, zonsezi kumenyera ufulu wa iwo ovutika. Ndiye lero tili pano, olemekezeka president, pa bwalo la zamasewero la Balaka kupereka ulemu komanso kuperekeza malemu Lucius Banda pamene akhala akuyikidwa m'manda lero. Mwambowu uli m'magawo awiri. Gawo loyamba likhala la zoyankhulayankhula, ndipo gawo lachiwiri likhala la chipembedzo, lomwe atitsogolere ndi ampingo wa Roman Catholic mu Diocese ya Mangochi, yomwe imatsogozedwa ndi Ambuye Montfort Sitima. Lero kugawo limeneli la chipembedzo ndikulumikizana ndi Father Stephen Kamanga, amene ine ndikakhala pansi ndikuti wakhala kutsogolera gawo limenelo. Ndiye pachifukwa cha ichi, pemphero loyamba limene timayambira pamwambo una uliwonse liyamba nthawi ya mapemphero. Ndipo tsopano, olemekezeka president, ndikufuna kuti tiyambe gawo la zoyankhulayankhula, ndipo gawo limeneli oyamba kutiyankhulira ndi Mr Elias Kamoto, amene akuyimirira banja la kuchimuna kuti wafotokoze komanso kukhudza ndi kulira malemu Lucius Banda. Zikomo kwambiri, president. Ulemu upite kwa apurezidenti athu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, amene muli president wa dziko lino, pamodzi ndi a First Lady, ulandire mwana. Ulemunso upite kwa a Vice President, komanso ulemu upite kwa nduna zonse, komanso ulemu upite kwa a Secretary General a UTM, Mayi Patricia Kaliati, komanso ndi ma MP onse, kwenikweni a MP a dera lino, ndi kwa onse amene ayenera kulandira ulemu, ulemu wanu. A President, lero ife akubanja tili wokondwa kwambiri komanso tili ndi chisoni. Tili ndi chisoni chakuti m'bale wathu Lucius Banda ndithu watisiya. A President, mumve ichi kuti ifetu banja kwathu ndekuti kwativuta kwambiri. Mzati wathu amene ndi amathandiza banja lathu, makolo athu tonse, basi apa nditachokeratu, chifukwa Lucius Banda anali, ine ndimati anali mnyamata wamtendere, wachikondi, wothandiza komanso wokhulupirika. A President, chiona chinthu cha nzeru pano kuti ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu, komanso inu a Vice President. Chifukwa chiyani, a President? Ndinene zoona kuchokera pansi pa mtima kuti Honorable Lucius Banda mmene anayamba kudwala Uthenga udakufikani zaka 2 zitatu zambuyo, ndipo inu munachiona chinthu cha nzeru. Pena anali kudwala ku Kamuzu Central Hospital, zitavuta tidakuwuzani, ndipo inu munatuma nduna zanu nthawi yomweyo kuwatumiza South Africa, ndipo anapita kumeneko, anakakhala bwinobwino kubwerera. Atabwerera, ife tinakupemphani akubanja kuti mwathandize pamodzi ndi mkulu wawo Paul Banda amene amadwala, ndi mkulu wawo Francis Banda amene amadwala. Inu munavomera, ndipo pakana munazafika ku nyumba kuzaona, ndipo mwakhala mupereka thandizo nthawi yonseyi. Ndikuthokozeni pasi kuchokera pansi pa mtima kuti zikomo kwambiri chifukwa cha chikhalidwe chimenecho. A President, ndikuthokozeni kwambiri kuti mwana wathu munamukonda kwambiri. Atayambanso kudwala, inu titakupemphani simunakayike, anapita kuchipatala cha ku South Africa kumene wakhala almost 4 months alikoko, koma chithandizo china chilichonse chimachokera ku boma lanu mpaka na pano mmene watisiya. Tikuyamikeni kwambiri chifukwa inu munachiona chinthu chabwino, mumamuona ngati mwana wanu weniweni, simunamutaye pacha, simunatitaye chifukwa munafunisisa kuti musunge moyo wake. Chosiriza, tikuthokozeni kwambiri a President chifukwa kuti munamkonda kwambiri kumupasa ntchito ya mlangizi wa President, Youth and Arts. Tikuthokozani kwambiri, zimasowa zimenezo. Mene akumwalira pano, akumwalira ngati mwana wanu kuya ntchito mboma, komanso mwatipasa ulemu kuti maliro ayende mwa ulemu chonchi. Tikuthokozani kwambiri. A Vice President adzikole, tikuthokozani chifukwa dzana iyo munatithandiza, munabwera kuchileka kudzatingamira mwana wathu mpaka anakunyamuka mwabwera ku Balaka. Leronso mwabweranso pamodzi ndi a President. Tikuthokozani kwambiri, a Vice President, kuzisoma kwambiri. Posiriza, ndipemphe pemphero a President. Maona amene ali mkulu wake popanda ndi Francis Banda. A President, tithandizeni, tilibe mina kolowera, tithandizeni ndi mawu amenewa. Zikomo kwambiri. Ndiphanzanga kukazi nawusa. Pepani, pepani, President athu Lazarus Chakwera. Pepani, pepani, mayi athu afuko lino, mayi Monica Chakwera. Pepani, our Vice President, Mr. Michael Usi. Pepani, our former President, Dr. Joyce Banda. Pepani, akuluakulu kulandira ulemu kuti mulandire ulemu wanu. Ife momwe anauchola mzimu wathu ndikulira, tikulira kwambiri kuti tataya mnyamata wathu amene timakhala naye, amene amatigwira mdzanja, amene timakhalira limodzi, amene anabwerera kwathu kuzomba, akhala naye zaka 30 kana pano amene akutisiya. Analibe vuto lina lililonse limene anatipasa, tinakumana nalo, akhala naye mwamtendere. Ife kwathu ndikulira kokhaokha. Ife kwathu tikungopempha asewera anzathu, popeza m'bale wathu Lucius anakulira kwambiri kuno kubalaka, ndipo madziko ake onse alakupangira kuno. Ndiye timapemphani asewere, popeza ana awa siya ekazi adzakhala okhala kuno, kuti mgwirizano umene anatilumikizanisa Lucius upitirire, khalire limodzi, kuti tipitirize kuwalera ana awo kuti pasaonekenso amasiye. Tikafika apa. Kungopepesa pepani president pano singomakusiya simumtendere zikomo. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira. Amene angochoka kumene ndi bambo Jimmy Nkonga amene akuyimirira banja la kuchikazi, ndipo oyambaja ndi bambo Elias Kamoto amene amayimirira banja la kuchimuna. Zeka president mayinda bambo, anyamata ndi atsikana, tsopano ndikufuna ndiyitane John Zembani Banda amene ali mwana wa malemu Soldier Lucius Banda kuti nawonso atiyankhule. Zikomo kwambiri, president. Mwana akamalira wamumanja, tonse timayembekezera kuti umunyamula kumutonthoza, koma madala athu sankapange choncho. Ankatitenga kuyika pa speaker, kuyika nyimbo, kuyikweza volume yodzilikisana ne wireless. Ukatopa kulira makunomvera nyimbo namuza bo ndimene analili. Ankatifunsa kuti osamalira, and kwa ine anali a serious ndithu. Tisindikatenga serious even wazipanga. Growing up, madala anakanisisa kuti ndipange kuza music mpaka nakamaliza sukulu, ndipo kangapo konse nditula pa matuluka ndikamakana kupita ku sukulu wauza kuti ndikufuna ndipange zoyimba, ndipo ichi chisanka chipeza ndithu. Getting to university, he had to come to terms with my unquenchable desire to do music, which my mother didn't take so easily. They must ndinkawadisha ndikunjeka sikulu kuti kamagrade ako nde mtimo mafewa kuda bilani mukavine komano ukabwera pomwe ndikumaza. That was simple. Mzangu wa pamtima mpaka na lero mmene akulowa manja sankafuna kuopedwa ngati kholo. Nthawi ina iliyonse timafikira tinkawatchula tuti, ndipo akatimva tikuyitana adada akati a afuna ndombe mabilu mufuna chani. Anali munthu wokonda kuseka, kuselewulana, ndipo kung'alula ankang'alula ku Facebook kunkachitikanso kunyumba komwe. Inkachema akamagumulana ndi amayi, koma chimodzi chomwe sankayiwala kuwagulira maluwa ndi chocolate cha white, mpaka nthawi ina anafika pokwiya amayi atauza kuti azashuka ndikuchepetsa. Ankakondana dzedi. Ndikuyamba kuti anayesesa kuti phunzitsa kugwira ntchito molimbika, osamatopa ndi kugwira ntchito ngati akapolo. Mwana wanga, ankatero, osayiwala kukonda kusamala mayi wako ndi azibale ako. Muzikondana, ndinu amodzi everywhere you go. Anali munthu wokonda ziweto ndi mitengo, ndipo ukamawapititsira chakudya amakufunsa kuti agalu adya. Nthawi zambiri ndiwo zawo ankagawana ndi agalu tawo. Ankakumba kuti retirement yawo yomwe tinagwirizana kuti iyamba chaka chino azikakhala phe kumunda kudya zipatso zomwe ankakonda kudzala, koma sitimadziwa kuti retirement yawo ikhala yakumwamba, sadyera pano. Koma tipeza mtendere chifukwa tikudziwa kuti akupuma komanso ali mitima yathu. In this past week, a profound realization has dawned upon me, something I always suspected, but know to be true. My father did not solely belong to us. He was a gift from God to Malawi. As a family, we accepted long ago that he was a people soldier, loaned to us during this his rare free time. Zembani Music Company will not die. Zembani Band will not die. The legacy of Lucius Banda will continue to thrive, inspire, and uplift. We ensure that his spirit lives on in every note played, every song sung, every heart touched by his music and his work. I would like to give my special thanks to His Excellency, the State President, the government officials, friends and family for holding our hand throughout the entire time he was unwell. Please receive it from the bottom of our hearts. We thank you. You loved this man and he knew it. In our home. Thank you all. Nonse muli pano, ena anakanika kufika, for being here, for showing your love, your support, and for helping us honor this extraordinary, bigger than life figure, our father. May you rest in eternal peace, my commander. Your battalion marches on. Thank you. Greetings to you, the President of the Republic of Malawi, the First Lady, the Vice President, and all other government officials. Since my father passed away last Sunday, so much has been said about him. People have described him in many different ways. As an artist, an activist, and highlighting his humility and generosity. These words have painted a beautiful picture of a man we all admired and loved, an icon and a great father. But today, allow me to focus on his legacy, the indelible mark he has left on all of us. My father's life was a testament to the fact that while a person does not live forever, their spirit and actions can transcend time. Last Sunday, he left us in spirit, and today we will lay his body to rest in Sosola village, but his spirit shall live on. Yet his legacy remains with us, a beacon of light guiding our way. My father's life should serve as a lesson to us all. It is not enough to simply gather here and sing his praises. We must embody the values he stood for and carry forward his legacy of compassion and generosity. In Balaka alone, he sent thousands of people to school, starting over 35 years ago. Imagine if each one of us he helped with school fees paid it forward, helping at least one child in need. Tikamatero, mzimu wa soja udzakoma. If everyone he assisted with hospital bills would visit a hospital to comfort the sick, the soldier's spirit would rest peacefully. By helping others in need, we can build a prosperous nation from within. No child would go hungry or sleep in the streets. This is the society my father dreamed of, and it is up to us to make it his reality. His music was his gift to us, a treasure trove of life lessons. In Paulendo, he sang, "Sono mwanawe lero wafikapo, tacheuka kumbuyoko, kulitu ambiri omwe akuthandiza, sasowa thandizo lako. Kuwabwezera kwake, uthandize amphawi, Ambuye adzakudalitsa." Through these words, he taught us the importance of helping others, of making sure our struggles pave the way for others' ease. My father was passionate about the plight of the poor, particularly prisoners. He was a fierce opponent of the death penalty, a stance he made clear in Chigawenga. Chigawenga, chigawenga chimapha anthu, koma ngati boma lichibwezera zasiyana pati. His message was one of mercy and humanity. In his memory, I make a heartfelt request to Your Excellency. Let us honor my father by repealing the death penalty. If we do this, mzimu wa Soldier udzapuma. Thank you all for being here, for your love and support. Let us keep his legacy alive by living the values he cherished. We appreciate the man he was. It's sad we have to say goodbye, but dear Lord, we don't make mistakes. May your name be glorified. Amen. Sandipatse mpuma tidye nawo, pitani kutali na mtupi inu agogodi akaza lero ndakoma ndapata tinalitoka patsana nditafuna njeche mongayo chipanda abale wanga inalisolenzana lero mwatizungulira mowa mufuna nzikula komadzana ndidzulo lija linalisolenzana analibe mmodzi yemwe akakumbuka dzina langa munanditaya tsamunda usira ngazi ndiwana nthawi yatiphunzitsa chiphunzitso nthawi yationetsa zinthu ambesi tingazikuhaloza lero nthawi yochepa nthawi yatiphunzitsa chiphunzitso nthawi yationetsa zinthu ambesi tingazikuhaloza lero nthawi yochepa. Thank you. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa ana amalemu Soja Lucius Banda motsogozedwa ndi mwana wawo John.